más para atrás, ahí. Así, se sienta ahí. Entonces, sí, eso es para hacer contrapeso. Espérate. Hacemos... Espera, Fidel. Espera, pero no las das sentadas, pero hostia, esto con confianza, no, pero vamos a ver. Ahí, ahora. Que esto se trata para traer turismo, entonces, vamos a ver. Espera, sujeta. Pero ¿y ahora quieres que tire yo solo? Pero bueno, esto no, la gente se no tiene altura. Pero y el perro también. El perro también. El perro se sube. Esto se trata, chacha, pero que eso se va a clavar y no puedo con todo. Sí, sí. Pero ya quieres que tire yo. Pero Andrés, esto no, explícale que no se, que uno tiene que llevar el carro. Uno tiene que manejar el tractor y darle gas a aquello. He caído. Fidel, es que han venido a abrir unas amistades de Murcia. Sí. Y te voy a enseñar un poco. Que venga, vale, tú sigue, tú te sigue, yo voy a labrar un poco, ahora te voy a labrar un poco ahí abajo, es que yo estoy explicándole, estoy explicándole cómo labra esto, pero ahora te labro ahí un trocico para que veas que te va... que esto funciona así, no reírse que esto... Luego venimos aquí y hacemos en serio. El problema de labrar que he visto en mi vida. No, esto es auténtico, la gente va al gimnasio por ahí luego a pegarse ese paso, nosotros lo hacemos aquí. El gimnasio natural, bueno. Si lo hacemos a lo natural. Aquí cuando se ha practicado toda la vida el deporte productivo. Claro, esto es un deporte, se llama deporte productivo, como dice mi hermano Andrés. Esto es deporte productivo, porque producimos. Cuidado, el perro no, pero es que se va a montar el perro también. Muchacho, pero vamos a ver. Pero Lali, pero bueno, ponerse una atrás y vamos a labrar un poco y la otra después. ¿Vas a explicar algo o no? Pero sí, claro, o sea, ¿quién maneja el labrado? Si tiene que ir una conduciendo. Pero Lali, que te va a caer de culo. Muchacha, que pero Lali, que así se clava el artefacto. A ver, ponte aquí, Lali, ponte tú aquí. Ponte aquí, no, espera, Manoli, ponte tú aquí, ahora que se ponga, ahora verás. Ponte aquí, Manoli, no, pero al revés. ¿Cómo que al revés? ¿Para atrás? Para acá, espérate. Para acá, espérate, pero